Uniaun Europeia apoia orsamentu millaun 12 euro ba Timor-Leste hodi kombate malnutrisaun no hasa'e inkluzaun sosiál. Tersa ne'e, Embaixadór Uniaun Europeia iha Timor-Leste hamutuk ho reprezentante sira husi Programa Mundiál Ai-Han ka WFP, UNICEF no Organizasaun Internasionál Traballu asina akordu finanseiru millaun 12 euro ba governu Timor-Leste atu rezolve dezafiu sira ba nutrisaun no inkluzaun sosiál iha Timor-Leste. Embaixadór Uniaun Europeia iha Timor-Leste hateten, akordu ne'e halo parte husi Uniaun Europeia nia estratéjia hodi apoia intervensaun sira ne'ebé integradu no koordenadu atu hadi'a nutrisaun no promove inkluzaun sosiál. Ohin ami hahú kooperasaun ho governu Timor-Leste ka iha área nutrisaun. Iha atividade barak ona iha setór nutrisaun, maibé ami hakarak halo atividade ho Nasoins Unidas, ho UNICEF, ho ILO, ho WFP, ba halo koordenasaun de atividade hotu-hotu, no ba lori atividade ba munisipalidades. Entaun, euros millaun 12, 12 millaun, sim, euros. Entaun, dólares 13 milhões, 13 milhões. Entaun, 10 milhões para Nasoins Unidas, para halo servisu ho Nasoins Unidas, no 3 milhões ba, 2 milhões de euros ba sosiedade sivíl. Objetivu prinsipál, mellora nutrisaun ho eskolas ba labarik no ba feto isin-rua. Sin. Vise-Primeiru-Ministru Mariana Xanami Sabino hato'o nia agradesimentu ba apoiu husi Uniaun Europeia hodi hasa'e nutrisaun povu nian, tanba daudaun ne'e governu mós halo esforsu hela hodi prevene malnutrisaun iha rai-laran. Today, I would like to highlight the most urgent priority for the strengthening social protection and nutrition in Timor-Leste. It is essential to combine nutrition and education, access to the diverse food and the health services to support child development. Efforts must prioritize the most vulnerable and the remote community, use the data-driven approach and the local delivery system. Building and resilience and effective system require coordination, policies, adequate financing, and cross-sector collaboration aligned with the priorities for the nine constitutional government. Apoiu finanseiru husi Uniaun Europeia ne'e sei implementa iha munisípiu balu hanesan Dili, Aileu, Ainaro, Covalima, Ermera, Lautém, Liquiçá no Viqueque, ba durasaun tinan haat, no sei fó benefísiu diretamente ema besik 150.000. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.